IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan ti pamilya adol ken dagiti mang tultulong kadakwada kalpasan an rugyanen ti project a pabalay kadakwada muna iti daytoy ket narpog ti pagtaengan ti pamilya adol iti barangay Saludares, Dingras, Ilocos Norte. Gapo iti anay, gapo iti daytoy ket nagukon dagiti nagduduma a grupo di pondo para iti panakaipatakder ti balayda. Timulong dagiti kameng ti PNP agbalay project share a free ride 12 elite Mr. Jerwin Valencia ken dadumapay at timulong iti agdama ket adan itinaukon at 12,000 pesos ang nasurok para iti pagtaengan ang Maipatakder. Maipanamnama nga tupay titulong ang maukon para iti nasao a pamilya. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.